everyone. This is Vishakha Daga coming up with the session of Let Us Explain. Now, in this session, we'll take up a topic and discuss and then we do it. We take up that topic which has a possibility of get a possibility of asking in your prelims exam or in mains exam, and you're supposed to know it in detail. So here, first we are bringing this new in this session, I'm bringing the news is the government has come up with new IT rules which the government didn't comply. So the IT rules in news, IT rules are in news recently, and various websites are talking about it, and and for that reason, you may want to understand what the new rules are about, how this is going to change change the media, and why media the companies are avoiding this. So we'll understand that in detail one by rule. So first is understand what are the rules. Key rules kya hai? Now the background is, to understand the background is that MeitY, that is Minister of Electronics, came with new IT rules in February this year, and it has given the 3 months time to 3-month time period to social media platform to comply with the rules. Now rules now सबसे पहले समझते हैं कि कौन से रूल थे जो सोशल मीडिया प्लेटफॉर्म के लिए आए जिससे इतना सब कुछ इतना बवाल क्रिएट हो गया. तो जो पहला रूल था, द फर्स्ट रूल वाज to appoint a chief compliance officer. Article talk about there has to be chief compliance officer, so that any issue that has been raised by the government is being addressed by this compliance officer. Ki if example it says ki if example is ki if the government asks for a user data from a social media app and government want कि वो जो उनकी जो particular issue है वो address हो जाए, then it is a chief compliance officer जो कि company से data मांगेगा और government को वो data provide करेगा. So chief compliant officer is going to make sure that the demands of the government are addressed on time. So this is like chief. So this is the responsibility of chief compliance officer. अब ये तो हमारे पहला रूल हो गया. दूसरा था, the government asks media companies to hire a nodal officer that will coordinate with the law enforcement authorities whenever required. कि जब भी if in that case happen, जो just government got the information and information talked about how a person might be engaging in activity that may incite a violence in future, or may cause a right situation, or may actually using a hate speech. And in that case, we are presuming that of course when the hate speech is there, the government is not acting on time, but we are presuming in that case the government want to act on that information, then it is the nodal officer that will coordinate with the law enforcement authorities like police, CBI, or any other agency that is demanding an activities on part of the company. It is asking to block that particular person who's using the hate speech. Then it is a nodal officer that will ask for the compliance for the company, that the CBI has asked us information, please block that particular website. So now we are done with the nodal officer. Third is a special grievance redressal officer. That so far there was no grievance redressal officer whenever a common citizen had to make complaint. There is a intimate content available on a particular website, and that the person is not happy about this, if the content is misused, then it will be the responsibility of grievance redressal to address the complaint of citizen. So even the IT rules has provisions for the citizen as well. And WhatsApp has been asked to and the last and the most contentious, that is the fourth provision, that is companies has been asked to trace a message to its originator. That means if a particular message is being find unpalatable by the government is not happy with that message, then the government can ask the particular social media a platform to find the originator of that message कि किसने ये किया है. Now this is something that the social media company is finding hard to digest कि अब ये नहीं हमसे बर्दाश्त हो रहा. Because why? अब now we'll go into detail why company are against it and why there is so much of error in the social media platforms, even in citizen per se. So let's moving ahead कि first of all is understand कि government की intention क्या थी, वो इन legislation को क्यों लाना चाहती थी, and what is positive in this. Positive because always the government is bringing something in your main answer, there has to be positive aspect and you're supposed to write, because only a balanced answer is an answer in a social media. You're against the government, you're in favor of the government, always trying to bring the both perspective, the positive and negative both sides. So let's move with the positive side.
Government says कि social media platform they provide the voice to ordinary citizen, but then it should not be used to disseminate the content that affect the individual rights and individual right and dignity and privacy. तो मतलब कि in that particular process individual dignity is not hurt. Like किसी का अगर intimate content अगर social media platform पे डाल दिया गया है, then this is not right. There has to be compliance mechanism in which the IT companies bring it down. So which is right actually. So actually some of the rules, some of the changes were very desirable, so that like and there has to be compliance on that. Like the example is being given like on non-consensual intimate pictures. Second is the government also said it is required to stop the spread of fake news, like where we talk about there is a WhatsApp universities where people like send like the fake news as an authentic information कि इस source उठाया गया है. So the government want to deal with the fake news as well, and government want transparency in the entire compliance mechanism. कि a citizen ने report file की है, then it will the grievance officer is going to make sure कि citizen complaint address हुई है या फिर गवर्नमेंट कंप्लेंट एड्रेस हुई है. दैट्स व्हाई गवर्नमेंट वांट द ट्रांसपेरेंसी इन द एंटायर प्रोसेस. तो फर्स्ट इज द डिग्निटी, सेकंड इज द फेक न्यूज, थर्ड इज द ट्रांसपेरेंसी, नेक्स्ट इज सेटिंग अप द डिस्प्यूट रेजोल्यूशन मैकेनिज्म व्हिच इज गुड बोथ फॉर द गवर्नमेंट एज वेल एज सिटीजन. कि अगर डिस्प्यूट रेजोल्यूशन मैकेनिज्म नहीं होगा तो हाउ विल एक्चुअली सिटीजन रीएड्रेस द कंप्लेंट. हमेशा तो ट्विटर के प्लेटफॉर्म पे ट्विटर के अगेंस्ट कंप्लेंट करने पे काम नहीं चलता ना, एक लीगल प्लेटफॉर्म मैकेनिज्म भी होना चाहिए. सो फॉर विच द गवर्नमेंट हैज एक्चुअली टॉक अबाउट अ डिस्प्यूट रेजोल्यूशन मैकेनिज्म जहाँ पे उसने स्पेशल ग्रीवेंस ऑफिसर अपॉइंट करने की बात की है. Next is the new rules also talk about adding a label to the information like advertise है, owned है, sponsored है या फिर controlled है, so that a user, like so that a citizen is informed, this is a paid news, this is advertisement, and this is actually the news. So this kind of like labeling is very important to actually deal with the fake news and to form an informed opinion in the citizen or civil society initiative. Next is Supreme Court said the social media platform are used for hate crimes, violence and pedophilia. Even Supreme Court said कि these kind of activities need to be controlled. जहाँ पे आप social media platform को hate crimes और violence के लिए use कर रहे हो. So these are the positive aspect how new IT rules can attempt to control it. Next is but अगर ये सारा का सारा इतना पॉजिटिव है तो IT कंपनीज इतना शोर क्यों मचा रही है. समझने वाली बात ये है. तो IT कंपनीज सबसे पहले लेट्स अंडरस्टैंड विद कि why IT companies are not complying with. Number one, IT companies are saying that many of its rules are against the policy of the tech giant itself. कि like WhatsApp says कि end-to-end encryption is its prime policy, and we attempt to provide privacy to all its citizens, which is ironical. Like we all know कि WhatsApp कितना privacy provide करता है. We recently WhatsApp was in news and people started switching to other platform, but WhatsApp learned one lesson from it. If it did not guarantee privacy, then citizen will switch to other platform, and that's why WhatsApp is actually fighting for its like encryption policy, because इसके बाद at least on paper decryption आसान हो जाएगा and WhatsApp cannot claim of privacy. So first is this. Second is it would change how social media companies would function, because in that matter only ना नए guidelines की वजह से नए ऑफिसर अपॉइंट करने पड़ेंगे, एक डिस्प्यूट रेजोल्यूशन मैकेनिज्म लाना पड़ेगा, एंड देन बट द प्रॉब्लम इज कंप्लाइंस के लिए टाइम ही नहीं दिया गया, और वो भी पैंडेमिक के टाइम पे जब सभी कहीं किसी ना किसी काम में लाइक एवरीबडी इज बिजी सेविंग द लाइफ ऑफ देयर लव्ड वंस एंड एवरीबडी, इन दैट टाइम द कंप्लाइंस इज बिकमिंग डिफिकल्ट. तो दे शुड हैव बीन गिवन एटलीस्ट इनफ टाइम टू डू दैट, to actually correct or make changes in their functioning. Second is to do all of that एक ऑपरेशनल कॉस्ट लगती है जो कि उनकी कॉस्ट बढ़ा देगी, एंड दैट्स व्हाट द कंपनीज आर सेइंग कि आप उनका एक्सपेंसेस बढ़ा रहे हो उस पूरे प्रोसेस में ना. टू कंप्लाई हर बार उनकी कॉस्ट इंक्रीज हो जाएगी जब भी गवर्नमेंट इनसे डेटा रिक्वेस्ट करेगी. So this was why social media companies were so much concerned about this. अब आते हैं what are other issues. That means how we as a citizen are going to be impacted, जो कि आपको एग्जाम में लिखना है. सबसे पहले constitutional issue, because two prime fundamental right are impacted in here. That is Article 19 of the Constitution and Article 22. In the entire process, privacy जो कि आपका fundamental right declare कर दी गई थी पुट्टुसामी judgment में is violated. Because अगर decryption हट जाता है तो person की privacy हट जाती है, और जब प्राइवेसी हट जाती है देन
फंडामेंटल राइट टू एक्सप्रेस योर ओपिनियन, बिकॉज आप प्राइवेटली जब आप ओपिनियन को एक्सप्रेस कर पाते हो, एंड यू नो कि anonymity is very important for a journalistic and whistleblower kind of activities, then in that case if journalism is impacted, your article 19, that is freedom of speech and expression, is also impacted. So this is how article 20 and 19 are impacted right there itself. So this was constitutional issue. Second is, then it has certain legal wrong as well, because the business rule doesn't empower MeitY, इंस्टेड मिनिस्ट्री ऑफ इंफॉर्मेशन टू फ्रेम रूल्स लाइक दैट, बिकॉज ये पूरा का पूरा मिनिस्ट्री ऑफ इंफॉर्मेशन के अंदर आता है, MeitY के अंदर नहीं आता, बट ये रेगुलेशंस MeitY लेकर आया है. नेक्स्ट इज द IT एक्ट इटसेल्फ, जो कि मैंने हमेशा अपने करंट अफेयर्स के लिए, डेली करंट अफेयर्स में आई हैव एक्सप्लेन दैट इन डिटेल कि इफ दिस इज द एम्बिट ऑफ द पेटेंट एक्ट, देन सबॉर्डिनेट लेजिस्लेशन इसी के अंदर बन सकते हैं. हमने देखा पार्लियामेंट में आपके लॉ पास होते हैं, बट वो कभी डिटेल में नहीं होते, जैसे डाउरी प्रोहिबिशन एक्ट हो, मैटर्निटी प्रोहिबिशन एक्ट हो, डाउरी प्रोहिबिशन एक्ट टॉक्ड अबाउट की या फिर it talks about कि how dowry is wrong. Now rules are to be framed कि इस तरीके से पैसे लेने से डाउरी मानी जाएगी. Now this इस तरीके से पैसे लेना डाउरी माना जाएगा is a subordinate legislation which was not talked about in parliament, but it was later added by ministry and bureaucrats in order to make laws more comprehensive. But the main rule is that the subordinate legislation should be under the ambit of the main law. अगर main ambit का law ये है तो उसके अंदर आने चाहिए. But in this even Supreme Court said one thing कि the digital media platform and many of the rules of the IT platform exceed the jurisdiction of the Patent Act, that is IT Act के ambit से बाहर चले जाते हैं, तो इतना तो इनकी legislation भी नहीं है. And then it is very important, जब आप इतने if you are bringing a law which is making that amount of changes, it is important कि उसको legislative method से लेके आना चाहिए था कि a law should be passed in that for that manner and in that respect, but that did not happen. So this is legal complication. तो दो आपके constitutional right violate हो रहे हैं, बाकी आपका legal wrong इसमें हो रहा है. Next is procedural wrong. It talked about कि आपको content has to be taken down within 36 hours. But then it takes lot of time in order to actually compliance with the request like that, to check whether it is legally viable or not, then to ask respective particular nodal officer to comply with it, then asking the company and taking down the content. Everything takes time. So 36 is a very lesser amount of time which is being given. And again what is more important is you are bringing a change जो सबको impact करने वाला है, मतलब इतने comprehensive changes हैं और इसके आपने public consultation भी नहीं की है. So public consultation is a very important aspect which has been missed in the entire thing. And then what is important कि already social media platform और government के बीच में fight चल रही है, tug of war चल रही है. This is going to exacerbate the existing relationship. So these are the negative issues. कुछ जो कंपनी इश्यूज फेस कर रही हैं, कुछ जो कॉमन सिटीजन फेस करेगा. दो आपके फंडामेंटल राइट्स हैं, फिर आपका लीगल रॉन्ग है जो सबॉर्डिनेट लेजिस्लेशन पेटेंट एक्ट की एम्बिट से भी बाहर चले जाता है, फिर इतने सारे लॉज आ रहे हैं, फिर प्रोसीजरल रॉन्ग है कि विद इन 36 आवर दे हैव टू टेक डाउन द कंटेंट और पब्लिक कंसल्टेशन भी नहीं हो रही है. विद दिस दिस इज व्हाट इज द प्रॉब्लम, जो कि इनफैक्ट इवन सुप्रीम कोर्ट जजमेंट ने भी बोला था कि एंड आप इसमें सुप्रीम कोर्ट की जजमेंट भी बोल विच इज एक्चुअली टॉकिंग अबाउट दिस, विच कोट अबाउट द अनुराधा भसीन एंड पुट्टुस्वामी केस कि डॉक्ट्रिन ऑफ प्रोपोर्शनैलिटी को वायलेट नहीं करनी चाहिए इस पूरे केसेस में. डॉक्ट्रिन ऑफ प्रोपोर्शनैलिटी विच सेज दैट कि एंड और मीन्स के बीच में एक बैलेंस होना चाहिए. आप बेसिकली लॉ एंड ऑर्डर लाना चाहते हो, आप हेट क्राइम को कम करना चाहते हो, और एंड क्या है, आप उस पूरे प्रोसेस में ऐसा ना हो बाकी फंडामेंटल राइट्स को वायलेट कर दो कि आर्टिकल 21 है, आपका जो आर्टिकल 19 है, विच आर इम्पॉर्टेंट फॉर द सस्टेनेंस ऑफ डेमोक्रेसी. तो क्या इनको इन मीन्स को अटेन करने के पास आपके पास कोई अदर अल्टरनेटिव नहीं है. आज के ही आर्टिकल में बात किया गया था ना कि अदर अल्टरनेटिव्स आर ऑल्सो देयर. तो एक तो आपको क्या इनसे डील करने के लिए अदर अल्टरनेटिव नहीं है. अगर अदर अल्टरनेटिव्स हैं तो दूसरे मीन्स को यूज करो, बिकॉज एंड और मीन्स के बीच में एक बैलेंस होना चाहिए अकॉर्डिंग टू डॉक्ट्रिन ऑफ प्रोपोर्शनैलिटी. ओके, नाउ नेक्स्ट इज नाउ विल टॉक अबाउट कि अगर ये नहीं तो क्या.
मतलब कि अगर like if you're talking about like there's some positive aspect, there's some negative, that means you are supposed to give answer in a mains answer as well. Okay, what is the suggestion that you will give so that you know a balance is maintained, the balance that you are talking about, and take as much as possible अपने आंसर्स में एक बैलेंस लेकर आना बहुत ज़रूरी है. तो फर्स्ट ऑफ ऑल इज लाइक न्यू IT रूल्स लाइक पहले समझते हैं कि व्हाट गवर्नमेंट ऑप्शंस. गवर्नमेंट ने बोला है कि पहले गवर्नमेंट क्या करेगी, इनसे सेफ हार्बर रूल्स छीन लेगी. दैट मीन्स जो एक प्रोटेक्शन एक इंटरमीडिएटरी को मिलती है वो उनसे छीन ली जाएगी. अब इसको समझते हैं सेफ हार्बर रूल्स क्या होता है. अब इमेजिन देयर इज एन एक्स पर्सन जनरेटिंग अ मैसेज, और ये इसने व्हाट्सएप पे मैसेज जनरेट किया और वाई पर्सन के पास मैसेज चला गया, वाई क्या जेड के पास भी गया और एम के पास भी गया, एन के पास भी गया. ना इट इज दिस पर्सन विच हैज जनरेटेड द कंटेंट. ना व्हाट्सएप इज हेड ओनली एन इंटरमीडिएटरी. अब ये कंटेंट आपका पीसफुल भी हो सकता है, वॉलेंट भी हो सकता है, इसमें व्हाट्सएप का कोई कसूर नहीं है कि ये मैसेज कैसा है. व्हाट्सएप में ट्राई टू कंट्रोल बट पूरा कंट्रोल नहीं कर सकता. तो इसीलिए इनके लिए सेफ हार्बर रूल्स लाए जाते हैं कि इंटरमीडिएटरी विल नॉट बी हेल्ड लाइबल for whatever the originator is doing, because WhatsApp is just an intermediary or Twitter is just an intermediary. Now the government is saying if you do not comply with our rules, intermediary that the protection given to intermediary, that is the safe harbor rules, will be taken away. Now WhatsApp will be held liable for the content that is generated by the originator, like it will go against them. इतने सारे इनको लीगल वो jargons में फंसना पड़ेगा जितना मतलब they cannot even imagine. So this is like no media platform even want them. Other options that they have is social media, like they can like they may impose fine on them or may even block the social media intermediary, जो कि थोड़े फार फेस्ट हो जाते हैं. ब्लॉकिंग का तो नहीं होगा, सेफ हार्बर रूल्स माइट बी पॉसिबिलिटी. तो अब आप क्या सजेस्ट करेंगे? आप सजेस्ट करेंगे कि पहली बात, जब इतना इम्पैक्ट चेंज होने वाला है तो एक वाइडर कंसल्टेशन होनी चाहिए. पहला, consultation with the public before forming legislation. Second is you will say the genuine concern of the company should be taken on board जब आप consultation करें तो. तीसरा, like already like 5 industries bodies has asked for the time, आप उस अपॉर्चुनिटी को थोड़ा टाइम आप थोड़ा सुनेंगे. तो नेक्स्ट मध्यम मांग लाने की ज़रूरत है. तीसरा, आप इस बोलेंगे जब ऐसे चेंजेस लाने वाले हैं तो चेंजेस थोड़े लेजिस्लेटिव मेथड से लाने चाहिए, कि लेजिस्लेटिव चेंजेस लाने की ज़रूरत है, सिंपली उसको ऐसे ना लेकर आएँ. चौथा, आप बोलेंगे इनफ सेफगार्ड शुड बी देयर. जैसे आपने कोई इंडिपेंडेंट अथॉरिटी बना दी और वो इंडिपेंडेंट अथॉरिटी विल ओवरसी द डिमांड मेड बाय गवर्नमेंट इज एक्चुअली is right or not, इस चीज़ को चेक करने के लिए. Fifth is you can talk about how in the entire process there has to be transparency. And then sixth, you can talk about कि थोड़े there has to be room for self regulations होने चाहिए instead of actually imposing regulation by the government of India. And with this, we are done with this today's Let Us Explain article. And to understand more like our topic in detail and how you can write answer in mains, stay connected to us. Like this is a session where we help you like prepare for the mains in holistic, even for the prelims. So thank you for staying with me. Stay at home, stay healthy, and stay safe, and stay connected to AQ Bias.